Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham thiab taug qab txog cov niag kab mob sib kis nyob rau hauv Nplog teb no tias nws mus li cas lawm. Nyob rau hnub no twb yog hnub tim 28 lub 3 hlis 2020. Xov xwm tau nthuav tawm hnub tim 28 no, sij hawm 15 moos xum xum los yog 3 moos xum xum, lawv pab qab nab xab phoj kij tau los nthuav tawm qhia paub txog tias nyob rau hnub tim 28 no, lawv tau tshawb pom ob tug uas mob tau rau tus kab mob sib kis no ntxiv lawm thiab. Tus ib yog ib tug poj niam muaj hnub nyoog yog 51 xyoos, nyob rau Luam Phab Npas. Nws yog tus txiv neej uas tsav tsheb rau nab thoob thiaj tau kis mob nyob rau hnub tim 26 dhau los no tus poj niam. Tus ob no yog ib tug tub hluas muaj hnub nyoog yog 18 xyoo, nyob zos Duam Nuj Qhuv, moos Xis Xab Tab Nab, nab qhuas Luam Vees Cas. Nws yog ib tug phab nab ngas ua hauj lwm nyob rau lub npaum li xab BSL. Nws tau kis mob los ntawm qhov nws tau mus xam phaj ze rau ntawm tus txiv neej uas mob tau rau tus kab mob sib kis no, uas yog tus thib peb uas nws yog ib tug nab thub lab kib. Mas yog li ntawd, nyob rau teb chaws Nplog suav txij li hnub tim 23 uas lawv tau tshawb pom tus kab mob sib kis no nyob rau hnub tim 23 los txog rau hnub tim 28 no, muaj tag nrho yog yim leej. Mas yog li no kuv tsuas muab tham los tso cia txij li no xwb. Sawv daws npaj siab saib nyob rau hnub tom ntej, yog ho muaj xov xwm tawm tshiab li cas no kuv li ho muab coj los tham piav pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas nej tseem pab txhawb nqa kuv puag thaum pib los txog rau thaum xaus. Thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.